Hello, sopi deitah te ho, tuni nikho hin ana kihal lhasat tasa Thingjang Vangkho houin mun hi ana veu hitin, tuni nikho hin pate thum hon cheu hitin, houin mun hi sutheng utin, chutah jongle houin mun a ipi ipi suhtup thei um em ti hi bol ute atiuvin, hiche lai mun hi kaha chutlut behseh pouvin, kaha chutlut pouve kati chu houin ho kaha vil beh pouvin, ajeh chu akibui ji jeh hin, chutah jongle gam kichin ho hi jeh hin, jalen thatna mo lhat lhat ho chu ahi thei poi. Hiche hin tuni nikho hin kaga kalsong uvin, lai houin compound sung ahin, tuhin Thingjang houin mun asung ho ana veu hitin, chutah jongle ipate ho hi gal le tol a ana atoh ngan ahi jeh u hin, aban ban in kihoupi thei um mai le khat le ni thum lah a chun khat ho houpi thei, abon a houpi thei le houpi u hite. Lai kilut ahin, houin hi bench ho hi jan in lang ana sin, asin lut uve. Sound vang hi monitor khat um nalai jin, a stand aumin, sound hi lakh ijat ham khat man hi ana lamdoh ahin, gal kipat masang chet chu ahin. Hiche bench ho jong hi hoi sel sel nalai jin, vangphat umtah in bench ho hi ana se pon. Hiche hi tuai sound hi, hitia kilutdoh ahin. Lai hi kihal lhahna mun. Lai ho hi, ivet na hi. Houin. Lai ho khat hin. Lai ho hi sung vah hong ding. Sung hi ding ahi. Tuhin houin sung lang. Hiche lang. Na ve ti. Tuhin pate khat ana kihoulimpiu hitin. Pa masapen in nangman namin toh na umna kho hi hin sei in lang. Chutah jongle na galto dan ho, akihal lhah dan ho, hilai Thingjang houin mun ho, khosung ho hi acheichan geiya um nahi in, hijeh chun nangma phat kahin pe e. Keima min chu Otkhosei Haokip kahi. Gal hung kipat dan chu ahile May tarik 3 jan chun, amasapen pen in Meitei ho khosunga lamlen sem ana um uvin. Amaho hi, amaho contractor pa in nasatah in ahin kou uvin. Ahile Meitei ho chun, Tada, keiho kache diu ham, ka um diu ham, atiuvin, aseiuvin ahile, akhoh poi, um uvin, imacha khoh poi kana ti ahin, ahivangin contractor pa in, ichan gam khat na nahung doh lou lai ham tia thupeh anei lai u chun, ahung kit uvin, kache lou thei lou ahitai atin. Chun agari lamlen tahna napa khu akitol uvin, kang kang hiti chun chanung lang ajon tauvin. Chun, chuna pat chun gal tension hung um tan. Amun amun hin, thusoh lasoh hi toh lhonin, Thingjang in jong, aha kham kham in, kajo chan pan kana lauvin. Buffer zone ti lang khun, gollhang upa naolhang hon nasatah in pan ana lauvin. Ahivangin tarik 3 a pat chun, tarik 31 chan gei chun, abang le duty hon, front line a hon, ana kikhin doh uvo ti kanon le kana kikhin doh kom uvin. Gamlah kagei nau jong umin, ahivangin kho hung vah le in lam kahung jon kit uvin, in lam a chun pan kala kit uvin. En hun loi, duty loi ti chun kapang uvin. Ahivangin, vangset umtah in, thum vei, li vei chan gei ana kikap to uvin. Ahivangin, Pathen lungset in, Pathen koma itaona keiho Pathen asangin, gal jona ana kichang jingin. Ahin, tarik 31 ni chun, jingkah an neh jou, dantah, pung 10, 11, ahilou le pung 2 ham, ti vel hinte. Chulai tah khun, kakho kalhang hi bon kei ana um u ahi. Ahivangin keiho chu kho thei louvin kana um uvin. Church office a bu ne loi, akichol loi ka um uvin. Tuni chun keima, ka in a, in ning lang peh, kho ning lang khat ahin, ka in um ahin. Chua chun ken, ka in a bu kana ne in, chuni chun, chomkhat jouvin, thil keu lo keu phap khat pi kapu in, gamla a kaga sel in. Kahung nunglhun kaleitol kasambu a katou a kahi le chuni chomcha khat jou chun, Lamka lama kapinu toh kana kihouvin, kakihou chai hon lou lai in, ito nabah nau ham tin, kapha pha nau e katin, ahinla. Hiche kakihou chai masang chakhat hon lai tah ong chun, gal hung kipan tan. Ajet avei in um uva in kap lai tah chun, sei ding kathei tapouvin. Church office a um ho long chu, ahin athei chan in, ajamna thei thei a kana jam uvin. Ajeh chu, khotlai pha, meithal pha akinei lou chun, volunteer ho ti ham, khosung gollhang chapang ho, upa nao lhang chu apang thei tapouvin. Hichun keima hithei ni chen kana jam uvin ahin. Chi kom khat a hu, keiho lang, Kaithilman lang jutna lampi vakom lentah khat, hiche vakom ho katou jam peh uvin. Chuni chun kadon cheh a kajam jeh u chun jan pung 9, pung 10 chan ngen kakisukim pouvin. Hichun phone in kakihoukhom, kakihoukhom in ahile, amaho in. Tabang chu hilai a kaum, hilai kaum, ati jeh chun hilai kangah uve, hung nouvin tin, kakikou khom khom in ahile jan 12 vel in Chingdai khu kaga lhung uvin. Chingdai a u le nao sopi, chule lamkai, organizer lamkai phabep khat in lamto uvin, gari in ipu uvin, hichun Tuisomjang kana lhung in, kana lhung uvin, Tuisomjang a konin Samuso, Dongsom jon loi amin, Pasong jon loi amin. Hichun phatpi la chun kaum den tauvin keiho hi. Hichun sot ni ja hung khat jouvin, ama mehei a, ama hithei ni chi a, achi a, ipi ham alhai lhai u chun, khonung in nommo kasa uvin, hichun keiho jong hi. Ai ba kilo hinte mi abon a chi chi ta le kati uvin keiho jong hi. Sapormeina lang hi kana jon uvin. Sapormeina a konin Salem School a khun ni thum kaum uvin. Ni thum a kon, ni thum jouvin Leikop lang relief a in phei pon kana kiphei chon uvin. Tuni chengin Leikop a hin kaum nalai uvin ahi. Houin kihal hah pat na, pa na gal mu uva. Mu man tapou uvin ti ve na. Houin kihal hi, khosung kihal hi, mol a pat na kavet na ahitan. Ajeh chu meithal choi jong, kathal choi ahoilou jeh chun kingam tah in jong kagem lut thei pouvin na. Ajeh chu ipi ham, kisong tah a panna thei jong ahilou jeh chun, thal hoi poupou le hiche nia jong chu, eiho sanga Pathen lungset in eiho chu athi mang i um pouvin na. Chule, gasei be lang, Jolin langa ho jong chu an na lou lai ahiuvin na. An neh ding chu thingjang an ne taute ta, bu an kidop uva, me an kidop uva, thingjang lang an lut uva chu, chulai tah chu an kap ahin na. An na man lou a, ame dop mang chu lamhang khat na an dalha hung, ahin na thei thei a chu, phailei toh hung tou jam ahi. Achu Pathen lungset in, i taonau Pathen asangin, among kikha, akitong kha aum pon. Chule keiho jong, boina ima um louvin, Pathen lungset in, hiche nitah chun, hiche agal a mot lei a khu pang ahiuvin na. Hita khu an suh kah um hin, kipa um tah khat chu, Jangseite nupang chu, ahung lhai doh hon le, akap lei ngo hin na. Ahivang amanu meikhul, meichang leng lah chu Pathen in ahin huidoh hon a na. Amani hung jamdoh hon e. Eingaito le Pathen eiven dan dan hi kidang in. Chule, hiche houin hihen lang, thingjang khosung hijongle, in kihal chu gal a pangin kave uvin, kapon lheh jeng uvin. Hichun asei chang thei louvin, gal a pat in aphul kadou uvin kahiuve. Keiho chun kakisuh khom khom jouvin, Chingdai lang kajon tauvin, Chingdai langa tang chun kakimangcha uvin, tuni chan gei gei in, hitabang chun relief lam chu ajon kasei tan. Chemsao khat hile nop ding ahi, pa nanga. Compound hoi nom silsel ahi, mol le lhang kichoi silsel ahi. Lamkai khatvei kavet a dim hoi ve. Sung hoi kikap doh doh hi. Ne vela. Ne vela. Tunga chi to ta. Ei ha. Hichan chu hi in, ban kit lang le na kimuto hitin, tua hi asoh a vat hong uva ahile bench ho lhoh lut ding ahi in. Itia hung kibol ding kihepoi. Ipi hile, dam silsel uvin lang, kipa um e, tuni chan geiya video na vet jing uva, nangho nei tilkhom uva keu, nangho jal a hat jing kahiuve.